En berdad a sosode un suceso, no den scol, no cu un cuchou hinca bou di cachete y ni un a wordo hinca den brasa. En berdad ta tin un pelea pafo di scol, anto cu tata tin algun docentenan pafo, nos a wak e situacion, nos a pita, nos a hendenan a yuda nos pafo y e muchanan a sinti cu en berdad ta nan sa cu scol ta un refugio, pasobra esey nos ta purba di crea aki la scol cada bes. Nos a habri porta y en berdad nos hay un mucha cu a tata tin un corta aki na su cara. Anto e ora nos a vang e op, si ta berdad nos mes a yama polis, pasobra e ta un caso di manera un cortamento. Anto nos mes a yama polis, ma ami mes tambe a yama ambulans. Pero lastimamente kesey no ta tey, anto nos mes a hiba e mucha e ora pa Insam, unda cu el mester haya su debido care. Esey ta loke cu a sosode. Si awor aki e polis ta envolvi, pasobra e cos ki ta algo pafo di scol, nos a papia cu e mayornan, nos a papia cu tur tipo di persona unda cu esey ta andando.